Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Habibina wa Maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du. Para kiai, para ustad, guru ngajhi, tokoh masyarakat sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Kalabân rabuna para guru, kalabân rabuna para kiai, mandhâr kaulâ sampèyan ngaollèya barokana. Jhughân barokah mandhâr aghili dâ' ka ana' poto kaulâ sampèyan, khusussa sè ngajhi è Pesantren Qarnul Islam, jhughân sè ngajhi ka langghâr-langghâr sè laèn sakabbhiyânna, mandhâr ollèya barokana papangghiyân è malem samangkèn. Saèngghâna dhâddhi ana' solihin solihat sè bisa mabhunga orèng seppona, sè bisa mabhunga ru-ghuruna, sampè' dhâddhi ana' poto sè bisa mabhunga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Para hadirin, para rabu, sokkor dâ' ka Allah. È malem samangkèn kaulâ sampèyan sadhâjâ bisa akompol aghin-pangghin silaturahmi dâlem sèttong papangghiyân sè mapan, dâlem sèttong acara sè bhâghus, sangkèng mapanna, sangkèng bhâghussa, èdingngaghi. Acara samangkèn nèka èdhâbuwâghi sareng Kanjeng Nabi sebagai kebbunan sowarghâ. Paham lagi? Paham, yu? Dhâbuna Kanjeng Nabi, kompolan mangkèn nèka kebbunan sowarghâ. Secara dhohir, ca'na Madhurâna, abâsanna, kaulâ sampèyan nèka mangkèn akompol è tanèyan, kan èngghi? Tapè hakèkatta ongghuna, kaulâ sampèyan nèka samangkèn dhâbuna Kanjeng Nabi akompol è kebbunan sowarghâ. Dhâddhi pangajiân nèka kebbunan sowarghâ. Arapa ma' èsebbhut kebbunan sowarghâ? Semma' pon ka sowarghâ nèka, dhâlân. Ampon, kènè, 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 kènè. Ghellâ' nyaman, pon. Nèka ranyèng ghâllu mangkèn. Ta' osa nyèng-ranyèng, nèka ghi' buru nyètater jhât sanèka, ghi' kana nèka. Laonan. Kaburu, jangan, ta' kaburu. Laonan. Kebbunan sowarghâ nèka nyaman, pon. Boleh. Kebbunan sowarghâ. Arapa ma' èsebbhut kebbunan sowarghâ? Marè sampèyan bhâjheng ka pangajiân nèka marè semangat. Kanjeng Nabi adhâbu, sè èsalamettè sampèyan nèka kan mangkèn Nabi Muhammad èngghi manossa sè ta' bisa lècèk. Bânnè ta' toman lècèk, jhât ta' bisa lècèk. Settèlanna jhât sanèka. Èbâdhi bân Ghustè Allah kalabân settèlan sè ta' bisa lècèk. Karna Nabbhi nèka andi' sèfat wajib, ca'na na'-kana' nèka sè ngajhi, sèfat wajib Nabbhi nèka empa', kan èngghi, apa, Bing? Sèttong. Èngghi. Mana? Mana? Oh, ma'na, Pak. Sè èsebbhut ana' sampèyan ghellâ', sèfatta Nabbhi sè wajib empa', apa nora? Berarti ana' sampèyan nèka ngajhi bâdâ ollèna, napa tadâ' ollèna? Abhunga sampèyan. Anèka nyamana ana' sè nyalèp. Ana' sè Nyalèp napa? Ana' sè nyalèp èlmona orèng towana, ana' sè nyalèp kabhâghusânna orèng towana, ana' sè nyalèp nèka sè bhâkal nonton kaulâ sampèyan ka sowarghâna Allah. Amin. Pon. Nabbhi nèka andi' sèfat empa', di antaranya sè nomer sèttong, sidik. Sidik nèka jujur, ta' bisa lècèk. Apa dhâbuna Kanjeng Nabi? Sapa-sapa orèng sè lebur entar ka pangajiân, èpaghâmpang lorongnga kaangghuy maso' sowarghâ. Sapa, èdingngaghi, sapa-sapa orèng, ghi sapa'a bhâi, sè ghâtè. Ngartè ghâtè sampèyan? Semangat, ghâtè. Ghâtè nèka tekka abâ' ta' sempat, pat nyempat, arowa nyamana ghâtè. Sapa-sapa orèng sè ghâtè, tekka abâ'na pon berrâ' kalako, pagghun ghâtè ka pangajiân. Sapa-sapa orèng sè ghâtè ka pangajiân, èpaghâmpang lorongnga kaangghuy maso' sowarghâ. Dhâddhi, torè mon bâdâ pangajiân, paghâtè, pawong-bononggu. Mon norotè alako, adâ' orèng ambuna alako, matè buru ambu alako. Èajhâk pangajiân ghu-lagghu. Ta' bisa, Ka', ghu-lagghu alako. Yâ, pangajiân marè dhuhur bhâi rè-sorèyan. Ta' bisa kèya, jhâ' buru molè alako. Maghrib bhâi, pon. Maghrib nèka buru mandi pas ngakan ta' kacapo' kèya. Sè nyaman padâna samangkèn ngajhi marè Isya, bâktona kan lèbâr. Apa ca'na? Mon ngajhi marè Isya, molèna malem, lagghuna ta' alako, ta' bisa kèya. Mon bâdâ orèng sanèka, idina pon ta' osa ngajhi. Ma' èlakonè bân malaèkat paghi' akhèrat kan èngghi. Yâ, mon ta' nyempataghi, ta' bisa. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, pangajiân nèka kebbhunan sowarghâ. Sapa-sapa orèng sè entar ka pangajiân èpaghâmpang lorongnga kaangghuy maso', sè pon toju' tang, sè pon toju' ta' osa jâgâ. Kènè' orèng acaca. Woi. Hei. Apa lè? Apa lè? Apa lè? Toju' la, cè', toju', toju'. Cè' aghânggu orèng ngajhi. Iyâ, napa buru dâteng, sapa nyarè kursi dudi'? Toju'. Sampèyan manjeng lagi atolè kabbhi, atolè kabbhi. Ta' arè-marè kaulâ ngajhi. Iyâ, napa sè buru dâteng, ma' nyarè kennengngan bângsa. Sapa, cè' kaulâ dâteng ghellâ', bhender orèng sakalè, yâ. Sapa-sapa orèng sè lebur entar ka pangajiân, èpaghâmpang lorongnga kaangghuy maso'. Mèla dhâri panèka, torè areng-sareng nyo'on dâ' ka Allah. Akadhiyâ kaulâ sampèyan è malem samangkèn èpakompol è kebbhunan sowarghâ sè bâdâ è dhunnya, malar mandhâr paghi' èpakompola jhughân è kebbhunan sowarghâ sè bâdâ è akhèrat. Amin, Allahumma. Para hadirin, para bu sè samè molja, sèttong, pangajiân nèka parkara rajâ. Èngghi, pangajiân nèka parkara luar biasa, sangkèng bân masyarakat èangghep biasa, biasa kan, aro, oh, luar biasa. Pangajiân nèka nyambhungngaghi kaulâ sampèyan ka sowarghâna Allah. Nyambhungngaghi kaulâ sampèyan ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi, mandhâr ollèya syafa'atta. Amin, Allahumma. Pon, ngartè, pon? Ghâtèyaghi pangajiân èngghi. Pon, bânnè kaangghuy kaulâ, bânnè kaangghuy sampèyan, kan èngghi. Sajhâjhâna kaangghuy kajembhârân odi' dhunnya akhèrat. Oh, mon pangajiân rammè, nyaman kiyaèna. Padâ bhâi. Tekka' rammè, parkatana ta' kèra atamba, kan èngghi. Oh, mon pangajiân rammè, Habib lempo. Tekka' seppè, pagghun lempo, kaulâ bilang. Kaangghuy kajembhârân odi' dhunnya akhèrat. Nomer dua, pangajiân malem samangkèn nèka dalam peringatan Maulid. Bahasa Madhurâna molotan. Apa sih molotan nèka? Molotan nèka bahasa ghâmpangnga tasyakkuran. Molotan nèka tasyakkuran rowa apa? Molotan nèka tasyakkuran, tasyakkuran nèka kaso'on. Kaso'on ka pasèra, Habib, molotan nèka? Kaso'on ka Ghustè Allah. Apa sè èkaso'onè? kalabân bâdâna paparèng rajâ sè èparèngaghi sareng Allah dâ' kaulâ sampèyan. Paparèng napa, Bib? Lahèrra Nabi Muhammad sallallahu alaihi, ngartè? Dhâddhi, molodhân nèka apa ca'na kaulâ? Tasakkuran rowa kaso'on ka Allah kalabân paparèng rajâ sè anyama Nabi Muhammad. Nyamana orèng èparèngè kodhu kaso'on. Mon orèng èparèngè ta' kaso'on, nyamana korang ajhâr. Mon orèng èparèngè ta' kaso'on, nyamana ta' tao atoran. Padâna sampèyan andi' ana' omor 4 taon, èberri' pèssè 1000. Kan èngghi, narèma tanang sè kacèr, ta' ètarèma tanang sè kanan, mestèna sampèyan emma'na ghighir, "Ayo, Na', tangan bagus, tangan bagus," kan arowa. "Ayo, ayo, jhâ' ngangghuy tanang sè kacèr, tanang sè bârâmma sè bhendher." Ètarèma tanang sè kanan. Padahal pèssè 1000 nèka pèra' manèsan lèma', kan èngghi. Ta' ollè narèma tanang sè kacèr, tako' andi' ana' korang ajhâr. Mon marè ètarèma tanang sè kanan, pas abilu berka' mellèya manèsan. Èolok bân sampèyan, "Sini, Na', abâli. Ètolè, ayo, abâli, abâli. Bâli. Ayo, bilang apa kalau dikasih? Ayo, mon èberri', mon èparèng, ngoca' apa, mara?" "Kaso'on, terima kasih, ya bagus." Arapa ma' èdidik ngaro? Arapa ma' èajhâri ngaro? Tako' andi' ana' ta' tao atoran, tako' andi' ana' korang ajhâr. Lah, mon èberri' pèssè 1000 bhâi kodhu kaso'on, gitu. Èberri' manèsan lèma' bhâi kodhu terima kasih. Apa polè èparèngè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hah? Mon ollè pèssè 1000 bhâi kodhu kaso'on, apa polè 10.000. Mon 10.000 bhâi kodhu kaso'on, apa polè 100? Apa polè pas èberri' pèssè 1 juta? Aduh, soro kaso'on 100 kalè, enḍâ' kan èngghi? Èberri' pèssè 100, apa polè èparèngè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nabi Muhammad nèka ta' nèng èberri' 1000, ta' nèng èberri' 2000, ta' nèng èberri' 100.000, ta' nèng èberri' 1 miliar, 2 miliar. Nabi Muhammad sè bhâkal nonton kaulâ sampèyan sampè' sowarghâ, mon ta' ḍâpa'a sowarghâ, tanang kaulâ sampèyan ta' èocola bân Kanjeng Nabi. Kaso'on ta' kaso'on? Terima kasih ta' terima kasih? Mangkana mon bâḍâ orèng ta' enḍâ' èajhâk amolod, nyamana korang, mon orèng ta' enḍâ' èajhâk amolod, nyamana ta' tao atoran. 1000 kodhu kaso'on èberri' Nabi Muhammad, ma' ta' kaso'on, korang ajhâr yâ dhibi'. Mangkana, yu, mon lakè sampèyan ta' entar molodhân, mangkèn ghellâ' molè olok. Eh, sè ta' tao atoran, ḍâ', Na'. Eh, sè korang ajhâr, ḍâ', Na'. Aduh, mon ngamok lakèna sampèyan, engko' ma' èkoca' korang ajhâr. Dhâbuna Habib. Soro tabâng ollè ka Banyuwangi, ollè kan, èngghi. Kodhu kaso'on. Dhâng-kadhâng sè jhâu, jhâ-ngajhâ nompa' sapèda. Sè semma' nè'-cornè'an ḍâri Ampera, kan, èngghi. Aduh. Dhâddhi dalam rangka kaso'on, malè abâ' ta' dhâddhi orèng korang, malè abâ' ta' dhâddhi orèng korang tao atoran. Kaso'on. Kaso'on, tarètan, Kanjeng Nabi nèka. Kaulâ sampèyan nèka oḍi'. Bisa paḍâna samangkèn nèka. Bâḍâ ana' ngormat ka orèng towa. Bâḍâ orèng towa bellas ka ana'. Bâḍâ binè ngormat ka lakè. Bâḍâ lakè bellas ka binè, satatangghâ'ân bhâghus, sakanca'an akrab. Arowa sakabbhiyânna karna bâḍâna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâlâna sampèyan bân kaulâ, malè tao sampèyan karghâna Kanjeng Nabi. Orèng nèka mon ta' tao karghâna Kanjeng Nabi, ta' enḍâ' soro ngormat ka Kanjeng Nabi. Malè tao sampèyan. Mon taḍâ' Kanjeng Nabi, bârâmma, Bib? Paḍâna bungko nèka, tanèyan nèka petteng calèmotan, nabrak ḍâ' lao', nabrak ḍâ' ḍâjâ, nabrak ḍâ' bârâ', nabrak, ta' tao ka tarètan, ta' tao ka kanca, ta' tao ka orèng towa, kabbhi sè ètabrak kabbhi. Arapa sabâb? Karna taḍâ' ḍâmar. Bayangkan sampèyan ajhâlân è pettengnga pas taḍâ' ḍâmar, kan posang, tarètan. Kalabân bâḍâna ḍâmar, èlang posangnga, kan èngghi. Ḍâmar rowa Nabi Muhammad sallallahu alaihi, ḍâmar rowa Kanjeng Nabi. Mangkana kan èdhâbuwâghi, "Anta syamsun, anta Badrun anta nurun fauqa nuri, anta iksirun ghali, anta misbahus sudur. Ajunan Kanjeng Nabi dâmarra, misbah rowa apa? Misbah rowa dâmar, lampu. Mangkana bânnya' na'-kana' ènyamaè misbah, misbah rowa dâmar, sudur rowa atè. Anta ajunan Kanjeng Nabi, misbahus sudur, dâmarra atè. Orèng mon ta' èdâmarè kalabân dâmar Nabi Muhammad, tarètan, ancor odi'na. Dina teka bungkona adâmar, adâmar, kaya raya, dâmarra bânnya', tapè atèna ta' adâmar Kanjeng Nabi, rosak odi'na, tarètan. Conto èngghi, sampèyan sè ghâmpang bhâi, kala sampèyan sè ngartè. Sampèyan nèngghu è TV-TV rowa, artis-artis rowa nèngghu. Nah, nèngghi, akabin satengnga taon, pèsa. Sataon, pèsa. Buru andi' ana' bayi, pèsa. Kan èngghi, padahal mon nèngghu binèna korang raddhin bârâmma. Kan èngghi, ghi mon sampèyan ghi saporana, kan èngghi. Oh. Mon polana sampèyan nèka kodhuna ghi raddhin kèya, kèng sala beddhâ. Abu ya beddhâ ngarè', mèrang cabbhi. Kan èngghi. Wah, nèka ghi pamataran jhâ' dhola jhâjhân nèka. Artis rowa korang raddhin bârâmma. Kan èngghi, lakèna korang ghântheng bârâmma. Pèssèna korang bânnya' bârâmma. Kan èngghi, mon èmaso' ka bungkona nèka, tarètan, pintu gerbang, dâmar. È taman rowa bâdâ dâmar laèn. Teras, dâmar. Maso' ka ruang tengnga, dâmar kristal. Kristal nèka larang. Dâmar nèka, Ka', mon karè larang, sampè' ka atosan juta. Mon èkabelli bungkona sampèyan, noro' bân tanèyan-tanèyanna. Dâmar sèttong. Sampèyan tao? Ghi, ma' tao, bilâ sampèyan noro'. Kaulâ sekitar satengnga taon sè tapongkor, kaulâ sholat Jumat è Masjid Blimbing, Malang. Nyamana masjid apa? Sabilillah. È Blimbing, Malang, rowa kaulâ pangajiân ka Malang, pas arè Jumat, arè Jumat. Arowa takbiran ngomongaghi, alhamdulillah, kepada seluruh jamaah, dâmar masjid ampon lunas 600, berapa? 600, 400. 463 juta. Dâmar sèttong, Ka', 463 juta. Dâmar la bisa èkabângon masjid. Sampèyan mon ta' parcajâ, entar ka Sabilillah sebelum maso' Malang. Nyamana Blimbing, Gunung Sirajo, andi'na almarhum Profesor Doktor apa? Tolha Hasan. Dâmar, 463 juta. Dâmar ramalor. Masjidda sampèyan bârâmpa dâmarra? Dâmarra matè, ta' èghântè. Kumpul sawah. Lele. Arowa dâ' tandhing, artis rowa dâmarra kristal. Tapè apa dâmar sè molaè paghâr ghâri dâmarra sampè' ka jeddhing-jeddhing ghâri dâmarra mampu mempertahankan kehidupan rumah tangganya? Enten, 3 bulân pèsa, korang sèra bârâmma dâmarra. Atèna sè ta' adâmar. Sè binè' ta' bisa ngormat lakèna, sè lakè' ta' bisa bellas ka binèna, tokang pèsa. Kan èngghi. Kadhâng-kadhâng ghi' ta' andi' ana', arowa pentingnga dâmarra atè, kaulâ madâpa' ka sampèyan buktè mangkèn pon. Kaulâ mon adalil ngacopok sampèyan ta' ngartè. Buktè mangkèn. Bandingkan dengan rumah tangga kita bersama, alhamdulillah. Mandhâr èparèngana langgeng sareng Ghustè Allah, èngghi? Apa saja rumah tangga kaulâ sampèyan? Ya, binè ta' patè raddhin. Biasa lah, biasa. Ya, coba enjâ', biasa. Nyarè sè raddhin ta' endâ' sè binè kan èngghi. Lakè' ghi biasa, ghi, bârâmma sampèyan nèka ghi. Tanengnga kasar kan ngoli, ya napa nyarè pon. Biasa lah, mon nyarè sè ghântheng ghi ta' paju kèya sampèyan, yu. Kan bisa padâ sadar, nah, wong kan, binè ta' patè raddhin, lakè' ta' patè ghântheng. Pola soghi ghi bhunten. Malah dâmarra lè'-mèlè', karena mellè pulsana listrik la mèlè', dâmarra lagi. Tapi ternyata dengan wajah yang ta' patè raddhin, lakè' ta' patè ghântheng, dengan dâmar yang mèlè', Langgeng kehidupan, ta' pèsa. Kan èngghi, ta' tokar. Teka' pon ngakan sabâdâna. Kan èngghi, bungko ta' bhâghus, ta' tokar. Kan èngghi, malah bisa hidup yang andi' ana', sampè' ngèrèm ana' ka pondhuk. Sè ngèrèm kadhâng-kadhâng ghi' ngènjhâm, ghi' ajhuwâl apa sè bâdâ, nyambi kardus ajhâlân ka pesantren. Kaulâ ngabâsaghi rumah tangga abah kaulâ. Sampèyan ngabâsaghi rumah tangga eppa'na sampèyan. Kan èngghi, abah kaulâ bânnè orèng soghi, ta' andi' mobil, andi'na sapèda pèra'. Taona sapèdana ghân terminal, èpatoro' ongghâ ka bis, ngèrèm kaulâ ka Sukoharjo. Tapi alhamdulillah rumah tangganya langgeng, kan èngghi, padâna sampèyan nèka andi' ana' èkèrèm sampè' molè ana'na sampèyan dhâddhi ustad. Kan èngghi, rumah tanggana bhâghus, dhâng-kadhâng sabbhân taon molang arè. Onjhâng Habib, "Acara napa, Ka'?" "Molang arè." "Molang arè sèra?" "Binè, Bib, kanto arè bi'." Oh, èngghi, sampè'. Ollè sataon abâli polè. "Acara napa?" "Molang arè, Bib." Tatangghâna bânnè sè abdhina. "Molang arè malolo sampèyan nèka." Èngghi. Arapa sebab? Arapa sebab? Ya, perèna damar mèlè' ghellâ' rowa kan èngghi. Dhâddhi ghi' bâri' sanggup tengnga malem, arè embi' sabbhân taon. Barokana bâdâ damarra atè, Misbahus Sudur, sè anyama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaso'on ta' kaso'on? Bhunga ta' bhunga dhâddhi ommaddhâ Nabi Muhammad? Kan, ibaratna Nabi kaulâ sampèyan. Nèka sejarah èngghi. Kaulâ bânnè acarèta padâna kancil ngèco'. Tèmon, enten ta' dhungèngnga kaulâ, enten. Nah, dhungèng ma' jhâu-jhâu kala dombo. Dhungèng Banyuwangi ana' kaulâ tèdungnga kaulâ dhungèng. Anèka berdasarkan data-data sejarah. Jhâman jahiliyah rowa, jhâman sebelum Kanjeng Nabi lahir, odi' rowa dhâsarra apa? Dhâsarra kowat. Sapa sè kowat, arowa sè mennang. Dhâsarra kowat. Pokokna kowat, mennang. Kowat, sala, pagghun mennang. Bhendher lemah, pagghun kala. Pokokna sapa sè kowat, arowa sè mennang. Rowa jhâman jahiliyah. Ca'na na'-kana' sakalè mangkèn, hukumnya hukum rimba, hukum alas. Pokokna bâ'na kowat, tekka' korupsi miliaran, ta' penjara, ghun bhendher. Mon lemah, ngala' apa sèttong nèka penjara, Pak, taonan, Pak. Taonan, arowa. Jahiliyah nèka. Lah, samangkèn nèka para'-para' jahiliyah polè. Mon ta' asar, apa sebab? Kanjeng Nabi ampon lahir, damar ampon bâdâ, tapè damarra ta' bâli ka jahiliyah polè. Hokom maro hokom kowat. Sapa sè kowat, arowa sè mennang. Walaupun dia salah. Bâ, orèng towana nèkè nè ros-korosè ngghi kè'-sakè'an tegghâ. Orèng towana, "Ana' soghâ, padâna kaulâ rajâ." Arowa orèng towana ètokol bân ana' biyasa. Ètorkop bân ana' biyasa. Eppa'na pas ètarjhâ, ngalto' biyasa. Mon sampèyan atanya, "Masa, Bib?" Loh, sejarah mencatat seperti itu. Ana' narjhâ orèng towa, ana' mokol orèng towa, biyasa. Mon sampèyan atanya, "Ma' ta' tao atoran, ghi, Bib?" Ma' acaca atoran sampèyan. Sè nyambi atoran nèka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masa, Bib, ana' mokol orèng towana? Èpokol, bahkan èpatè'è. Ma' ta' tao atoran, ghi, Bib? Jhâ' acaca atoran. Jhâ' atanya atoran sebelum Nabi Muhammad, sè nyambi atoran nèka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampèyan mangkèn odi' kalabân atoran sè bhâghus, barokana Nabi Muhammad. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Nabi sè nyambi akhlak. Tadâ' Nabi, tadâ' atoran, tarètan. Pokokna mennang, rajâ engko' mennang. Allah adhâbu, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Akhlak sè molja bâdâ è Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atoro' Muhammad mapan, ta' atoro' ancor. Arowa damar nèka andi' kaulâ sampèyan, ommaddhâ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, jhâman lambâ'-lambâ'na sabellunna Kanjeng Nabi rowa, tadâ' atoran sè bâdâ kowat, sè bâdâ kakowadhân. Tong. Dhâddhi, sapa sè kowat mennang. Lah, samangkèn nèka, tarètan, mon damar Kanjeng Nabi nèka ta' èangghuy, kaulâ sampèyan nèka bhâkal abâli polè ka jhâman jahiliyah. Sè pentèng kowat abâ'na mennang, saèngghâna lambâ' nèka ana' nèka nokol orèng towa, samangkèn bâdâ pon ana' mokol orèng towana. Bâdâ tadâ'? Bâdâ, mandhâr salamet ta' kaulâ sampèyan nèka? Sampèyan mon ta' parcajâ, sampèyan mokka' internet. Oh, internet, sampèyan. Tao internet? Tanya ka kompoyya. Bânnè sè èghâbâk rowa. Sè èghâbâk rowa nyamana nit, nit, arèya net, nit bân net laèn. Internet, anu, tanya. Pokokna bâlâ, Cong, noddi dhâbuna Habib rowa, bârâmma carètana ana' sè mokol orèng towa. Tolès di internet, "Anak memukul orang tua." Kalowar beritana, bâdâ è Sumatera, bâdâ è Kalimantan, bâdâ è Makassar, bâdâ è Jhâbâ, ana' mokol orèng towa. Arapa sabâb? Dâmara Kanjeng Nabi ta' èangghuy. Apa ta' lahir? Bhika lahir, pon 1400 taon sè tapongkor. Apa ta' molotan? Sabbhân taon molotan. Kan èngghi, sabbhân taon ghi adhâbu. Arapa sabâb? Pèra' amolot, tapè dâmara ta' èangghuy dâlem kaodi'ân rè saarè, bhâkal abâli ka jahiliyah, ana' bhâkal nokol orèng towana. Lah, mangkana sampèyan mamondhuk ana' è Kornol Islam, mamondhuk ana' è TPQ, è langghâr sè laèn, arowa dalam rangka ngonè'è dâmar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malè odi'na ana' sampèyan dhâddhi kaodi'ân sè tèra', sè bisa ngormat ka orèng towana, arghâi ka sapadâna, kan èngghi dhâddhi ana' sè bhâghus, soleh, soleh. On. Abâs lagi. Mangkèn nèka mokol, kaulâ maca'a berita. Saènga'na kaulâ èngghi, è Jhâbâ Tengnga nèka onèng kadhâddhiyân. Nyata, Ka', èbâlâ'âna bân kaulâ. Bânnè padâna carètana kancèl ngèco'? Bânnè, nyata. Anèka bâdâ sèttong ana' molè ka bungkona, molè sakola, mènta pèssè ka embu'na 300 èbu. Nèka ghi. "Ma', mènta pèssè bulâ 300 èbu." Yâ ghi mellè HP. Lah, 300 èbu nèka modâ jhâ' pèra' 300, mongghu orèng sè atana'aghi aotang larang 300 èbu. Kan èngghi, mongghu emma' nèka sè mellè pèndhâng ghi' mètong ko tanja rèya, ghi' atanya, "Bârâmpa pèndhâng, ayu?" "2 èbu." Nèka 2 èbu, 300 èbu. Apa? Sala bânnya' 300, loh. Apa ca'na emma'na? "Ta' andi' pèssè, Cong, ko' mon 300." Ngamok. Ngamok è Jhâbâ Tengnga nèka. Dhâddhi tokarra ana' bân 300. Akhèrra tokar ngamok, èbhentengngaghi labângnga dâpor. Wah, ngamok kalowar. Karna dhuhur molè sakola, emma' nèka pon capè', kaso, lesso. Ongghâ kalèncak è dâpor dung-tèdungan. Apa sabâb? Karna marè nyassa emma'. Nyassa sapa? Wah, nyassa salambârrâ sè ngamok. Nyassa kaossa sè ngamok, aro mon dâmara Kanjeng Nabi ta' èangghuy. Salambârrâ ghi' nyapcap aèngnga, to. Sè nyassa ghi' ta' kerrèng parlona, ampon abhenteng labâng. Sakejjhâ' ngèdhâ, sè emma' ngèdhâ. Apa sabâb? Karna atana' sakadâ' jhuko' kerrèng, dengan noronggi, aghuring gimbal. Aghuringngaghi sapa? Ah, sè abhenteng labâng, wah. Sè abhenteng labâng arowa sè èghuringngaghi. Ghi' anga' gimballa, Kang. Ghi' bhuto, apa, kèrorra, maronggina. Ana' pon bângal abhenteng labâng. Cokop. Anèka mon ana' sampèyan ta' èsabâ' ka langghâr. Anèka mon ana' sampèyan ta' èdidik aghâma, ta' èsabâ' ka pesantren. Bâ, mandhâr salamet ta' kaulâ sampèyan èngghi. Mandhâr carèta nèka pèrèng ngèdhing carèta, jhâ' sampè' kadhâddhiyân ka kaulâ sampèyan. Kan èngghi, kalowar ana' ngamok. Emma' nangès, abâli, nyambi apa? Nyambi bensin. Tao, ya? Nyambi bensin sabutol, nangalè emma' tèdung, èsèrama bensin. Arè èbâr. Matè ghi matè. Cemma pon seppo. Èto ta' èbensin èobâr. Matè dhâddhi areng. Ma' ta' tao atoran, ghi, Bib. Ta' kèra bâdâ atoran mon atèna tadâ' dâmar Muhammad sallallahu alaihi. Dâmarè, dâmarè, dâmarè. Pottra sampèyan nèka kalabân dâmar Kanjeng Nabi. È dimma, Bib, nyetromaghina dâmar Kanjeng Nabi nèka? È langghâr, è TPQ, è pesantren, sè molaè ana' sampèyan buru bisa acaca, èajhâri, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ghi' ta' bisa maca Qur'an, "Rabbighfirli" ampon apal. Sapa wali walidayya? Sampèyan èdu'aaghi. Kan arowa sè anyama Misbahus Sudur, dâmarra atè. Ghi' obâr matè-matè orèng towana. Bân kadhâddhiyân nga' nèka-nèka bânnè samangkèn Jhâbâ Tengnga. Molaè jhâman sahabat nèka ampon bâdâ. Ana' mon ta' ètèra'è kalabân dhâmar aghâma, ancor. Aparèyan ka sapa? Aparèyan ka orèng towana. Mompong ghi' ta' merrè kaulâ sampèyan, dhâmarè, Kang, tèra'è pottra sampèyan. Ghi' bâdâ sèttong orèng. Anèka kaulâ madhâpa' bab nèka, karna nèka molotan sareng intihanè ghi, ma' bâdâ sambhunganna rowa. Bâdâ sèttong orèng acabis ka Sayyidina Umar Ibnul Khattab. Sapa? Presiden. Bâkto ghânèka Sayyidina Umar dhâddhi presiden. Cabis. Curhat ca'na orèng mangkèn. Mengeluh. Mamadul. Ka sè parlo entar ka bungkona presiden, mamadul. Kaulâ ta' kellar pon atèna, èngghi. Bâdâ napa nèka? Madhurâna. Bâdâ napa sampèyan, Pak? Bâdâ napa sè èatorraghina? Wah, dina ta' kowat, Sayyidina Umar. Ana' korang ajhâr. Ana' ta' tao atoran. Sampè' bânnè ghun alabân, ghellâ' ghu-lagghu abdhina èpokol, ètampèlèng bân ana'. Mandhâr salamet, èngghi. Jhâ' bayangkan, mon ta' osa, jhâ' mandhâr ta' dhâddhiyâ kaulâ sampèyan ta' dhâddhiyâ. Ètampèlèng bân ana'. Orèng ètampèlèng orèng rowa sakè', kan? Kan èngghi. Panassa pèpè 5 mennit marè. Tapè panassa atè, sokra tegger 5 taon. Mon ètampèlèng orèng sakè', apa polè sè nampèlèng, mandhâr salamet kaulâ. Sè èromat molaè bâji èkèlaè, bapa' emma'na dhâng-kadhâng ta' tèdung samalem nogghui ana' sè nangès. Dhâng-kadhâng emma'na rèla bân eppa'na rèla ta' ngakan bakso, sè pentèng ana' mellèyaghi bakso. Eppa' bân emma'na ta' asalèn tellasan, sè pentèng ana' asalèn. Sè èromat-romat padâna rowa, dhing pon rajâ nampèlèng orèng towana, bârâmma sakè'na atèna, lapor ka presiden. Kaulâ ètampèlèng, abdhina ètampèlèng ana' Sayyidina Umar. Apa dhâbuna Sayyidina Umar? Sayyidina Umar nèka presiden, presiden rowa pènter. Mon presidenna gendheng, dus-nodusi ra'yatta. Ghellâ'-ghellâ'i orèng dhi presiden budhu. Pènter Sayyidina Umar, ma' ta' pènter jhâ' morèdda Nabi Muhammad. Èngghi, bâdâ orèng mawadul sanèka, bâdâ Sayyidina Umar pas adhâbu, "Tangkep ana'na, ana' korang ajhâr, dhârâka, ta' bisa nyèyom bâuna ro'omma sowarghâ, maso' penjara, okom." Apa dhâbuna Sayyidina Umar? "Kèng, Pa', ma' bisa jhâ' ana' sampèyan nèka lahir kènè' ta' bisa nampèlèng, dhina rajâ ma' bisa nampèlèng?" Kaulâ tanya. Bahasa Lodhu Ombuna, kamma nèka negara kamma? Betul. Bahasa Lodhu Ombuna nèka mon èterjemah. Sayyidina Umar ma' abâlâ sanèka. Kèng ghâllu, Pa', kaulâ atanya. Ana' sampèyan nèka onèng èajhâri aghâma? Bhunten, Sayyidina Umar. Onèng ètonton ka TPQ ta, langghâr ta, madrasah ta, bhunten, Sayyidina Umar. Oh, iyâ, ocol ta' ngartè aghâma èko. Terros pola bâdâ pangajiân, ana' sampèyan èajhâk, èpatoju', abâssaghi bhing, Cong, arowa kèyaè, arowa habib, kèdingngaghi dhâbuna. Kèdingngaghi dhâbuna toro', arowa dhâbuna Kanjeng Nabi, arowa dhâbuna Allah. Pernah onèng sanèka sampèyan? Bhunten. Terros bârâmma? Ghi ana' abdhi amaèn, amaèn, mon jhâman samangkèn osoma HP kellas 3 SD èmellèyaghi HP, osoma sapèda SMP ongghâ sè mellè sapèda, ajhâlân san-kasanaghi. Na'-kana' sè laèn bân sarongnga entar ka langghâr, anèka bân calanana salembur nèka cellot ghânto'ot, buru molè dâri lapangan, èdina. Oh, samangkèn pas sampèyan ètampèlèng bân ana' sampèyan, èdina. Sampèyan molè. Sampèyan molè, Pa', nyambi' asalametan, onjhâng tatangghâna. Salametan apa sè salamet? Salametan tasyakuran ètampèlèng ana'. Kan pènter Sayyidina Umar, kan? Tasyakuran ètampèlèng, onjhâng ka tatangghâna, kabâlâ salametan, èsoro Sayyidina Umar, tasyakuran ètampèlèng. Lah, ponapa ètampèlèng ana' ka'dinto ponapa bânnè musibah? Sayyidina Umar, ma' soro tasyakuran. Ètampèlèng ana' untuk orèng laèn musibah, tapè untuk sampèyan sè ta' toman èdidik ana'na, sè ta' toman ngajhâr ana'na, dina ètorot, sampèyan ètampèlèng rejhekkè. Kodhuna bânnè ètampèlèng, kodhuna sampèyan èpatè'è bân ana' sampèyan dhibi'. Mangkèn pèra' ètampèlèng, asokkor sampèyan asalameddhân, ontong ta' èpatè'è sampèyan bân ana'. Apa sabâb? Ana' ta' èdhâmarè kalabân dhâmar sè bhendher, kalabân dhâmar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhèrra bângal ghi' biyasa. Bânnè ghun Sayyidina Umar, sampè' samangkèn kaulâ nèka. Ca'na rèng-orèng nèka kaulâ kèyaè nèka ca'na rèng-orèng. Ampo bâdâ orèng ka bungko. Emma' pernah kadhâddhiyân nyambi aèng sè laju adâ' nèka, sè saliter satengnga. Wis nangès. Ana'na bângal, ta' nyenta ka orèng towana, sanèka, sanèka, sanèka. Sampè' nangès, emma' nèka, ambu' nèka carèta ka kaulâ, ka bungko, ka bungko kaulâ ka pondhuk. Ka'dinto, Bib, nyo'on du'ana nyambi aèng. Kaulâ atanya, "Omor bârâmpa ana' sampèyan nèka sè bângal sè ta' nyenta ka sampèyan?" "Kelas 3 SMA." Korang rajâ bhutolla, Bu. Nè bhutol saliter satengnga, rowa, kowa. Ca'na kaulâ korang rajâ bhutolla mon omor 17 taon. Sabârâmpa, Bib? Dream sabilana, èduwâ'na bân kaulâ. Artèna ampon kalèndhi. Kanjeng Nabi adhâbu 7 taon soro. Bâlâi, bâri' conto sè bhâghus, sabâ' ka langghâr, sabâ' ka TPQ, sabâ' ka madrasah. Mon sampè' omor 10 pagghun maksa, peccot. Omong ghi' ta' bisa alabân. Omor 17 sè peccotan, yâ alabân ka orèng towana. Ta' bângal alabân, mènggat pas 3 arè ta' molè kan èngghi. Ca'na kaulâ bânnè bâjâna ènomè aèng. Bânnè bâjâna ènomè aèng sabhutol, sadrèm otabâ somor sampèyan ècobâ'âna bân kaulâ, cabbhur ana'na sampèyan ka somor. Kan èngghi karna ta' atoro' ka atoranna Kanjeng Nabi. Mon dhâmar nèka, apa tuh? Ayo kaulâ atanya ka sampèyan lagi. Dhâmar nèka 100 watt, 200 watt. Dhâmar listrik nèka bisa ta' bisa nèra'è atè? Oi. Dhâmar ya, sè tèra' ya. Bisa ta' bisa nèra'è atè? Pola ana' sampèyan tambeng mon tèdung, bâri' dhâmar tello'an dhiyâ. Nah, ta' osa mondhuk ngajhi, bâri' dhâmar dhâdhâna. Mara tanya'aghi, "Arapa bâri' dhâmar?" Petteng dhâmar, anu, atèna. Okar malolo bân tarètanna. Bângal ka orèng towana. Ètèra'è bân lampu ma' tèra'. Bisa ta' bisa? Pateggas mon ajâwâb, bro. Bisa ta' bisa? Boleh rèya sè sala dhâmar arè, wa. Arè ro bârâmpa èbu-èbu watt tèra'na. Ta' tembus ka atè mara arè. Arè ro bârâmpa watt sè tèra' ro sadhunnya ro tèra' kalabân arè sèttong. Aro bârâmpa watt ta', ta' tembus ka atè. Mesti lagghuna mon sampèyan andi' ana' tambeng jemmor. Sabâ' ngatengnga lapangan dombo. Mara tanya gimana, mara, "Arapa ma' èjemmor ana', Kang?" Mara tèra' atèna. Ghellâ', ghellâ', yâ, orèng sama. Karena arè ta' bisa tembus ka atè. Dhâmar listrik ta' bisa tembus ka, dhâmar listrik ta' bisa dhâddhi dhâmarra, dhâmar listrik ta' bisa dhâddhi tèra'na. Setuju? Kaulâ tanya, mon sampèyan andi' ana', yu, pas sè èbhendhem ro apa nyamana? Sampèyan andi' ana' bâri' sè èbhendhem ro è dâlem muka apa ro nyamana? Tarètan nara, tamoni lagi. Ma' èdhâmarè bân sampèyan marè bârâmma? Jadi ma' ta' ngèdhing tanya'aghi. Hoi, tamoni, tamoni rowa, èberri' dhâmar rowa, malè bârâmpa? Apana? Karena ta' bisa. Adalah udah-udah aja sampeyan jajan, ta' parcajâ, ta' kancam sampeyan, mon. Lecekan. Ghellâ' dhâmar ta' bisa, ta' petteng sè ngoca' ta' bisa. Ina mangkèn ètanya'aghi, tamoni rowa èberri' dhâmar malè bârâmma? Apana? Karena ta' bisa. Jadi masih bhender. Sè bhender sè pertama, dhâmar rèya ta' bisa dhâddhi tèra'na atè. Tamoni rowa èdhâmarè bârâmma? Yâ, jhâ' rowa ta' tao kèya sapa sè nyoro sampèyan ta' noro'. Adâ' kètab, Pa'. Kaulâ sè atanya, wah, sampèyan atanya ka kaulâ. Kaulâ atanya ka sampèyan. Mon sampèyan yakin dhâmar listrik ta' bisa dhâddhi tèra'na atè, kaulâ atanya, tamoni rowa ma' èdhâmarè malè bârâmma? Arè tèra' ma' bisa, ghi ghânèka ma' bisa, ghi. Bu, kaulâ atanya ka sampèyan. Sampèyan atoro' ka sapa? Kèyaè sapa? Kètab apa? Bi' anu, nèka bi' ca'na sè seppo. Orèng seppo rowa bânnya'. Mèna' jinggo seppo kèya, tarètan. Atosan taon dâri kaulâ sampèyan. Kanjeng Nabi seppo. 1400 taon lebbi. Tapè Fir'aun aseppowan polè dâri Kanjeng Nabi. Mangkana mon noro' sè seppo rowa tèmbhâng. Noro' sè seppo bagus-bagus, tapè sè seppo rè cocok apa enjâ' kalabân aghâma. Mon noro' sè seppo sè ta' cocok kalabân aghâma, jhâ' terrossaghi, sapa tao sambung ka Fir'aun, kan padâ ta' tao, ta'. Tapè mon ca'na ghuru-ghuru sè seppo sè cocok bân aghâma bân kètab, lanjut. Kan èngghi. La temmo nèro è jhâmarè sapa sè nyoro kaulâ ta' tao, yâ. Setiap atanya ka orèng, "Ghi anu, Beb, ghi anu, ghi onèng napa noro'-noro' sè penting." Kan èngghi. Mangkèn, oh, ta' nemmo dalil. Nomor dua, kenyataan, ngghi, saporana, kaulâ. Kaulâ caca bâdâna, ngghi. Temmo nè kaulâ. Temmo nè kaulâ ta' èdhâmarè bân abah kaulâ. Ma' dhâddhi kèyaè, mara. Ojâ, yâ bâdâna, yâ, dâ' sampèyan. Korang rajâ kaulâ nèka. Dhâma. Temmo nè kaulâ ta' èdhâmarè bân abah kaulâ. Bhendhem, yâ, ngaro, budiyân ta' èdhâmarè. Ma' dhâddhi kèyaè. Ana'na sampèyan èdhâmarè 40 arè, ma' pagghun talpos mara. Sè èmaksod dhâmarè rowa bânnè dhâmar listrik, dhâmarè kalabân aghâma, dhâmarè kalabân bâcaan, dhâmarè kalabân sholawat, dhâmarè kalabân atèra' jhâ' sholawat rowa dhâmar, anta misbahus suduri. Ajunan Kanjeng Nabi dhâmar atè. Bâcaè shalawat dhâdhâna ana' sampèyan bânnè listrik rèya. Ampolè kala temmonè, nah, ita dhâ' ta' parlo, nah, dhâ' ta'. Bâcaè shalawat, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Karena sholawat rowa dhâmar. Bâcaè apa polè? Bâcaè Qur'an. Karena Qur'an rowa dhâmar. Tabâ' ka Kornol Islam, tabâ' ka Sèrèma, iyâ jârè alif, ba, ta, ongghâ sakonè' polè. Alhamdulillah, ongghâ sakonè' polè. Sampè' bisa maca Qur'an arowa dhâmar. Allahumma arhamni bil Qur'an waj'alhu li imaman wa nur, oh, nur apa? Cahaya, cahaya rowa dhâmar Qur'an. Kan èngghi dhâmar, dhâmar apa? Pagghun temmonè bâri' dhâmar, pagghun lagi. Pagghun, yâ. Dhâddhi orèng budhu sè jeng-lanjeng. Pas bârâmma, Beb? Kita tao pas bârâmma. Hah? Dhâng-kadhâng sanèka, tarètan. Dhâng-kadhâng sampèyan nèka èbâlâi. Samangkèn nèka èbâlâi parcajâ, nah, iyâ, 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 iyâ. Lah, dhâng-kadhâng sè wa-towa nèka sè mamatta. Dinah andi' ana' atanya, "Kè, èdhâmarè apa enjâ'? Napa ta' èdhâmarè, Kè?" "Yâ, tao." "Napa enjâ' ana' bâ'na?" "Yâ, nèka kaulâ kan atanya ka sè seppowan, èdhâmarè, napa ta' èdhâmarè?" Ghâbuna Habib polana ta' èdhâmarè, Kè. Yâ, laèn kan bhângsa Habib, Cok. Ta' èdhâmarè tèra. Rowa kan kompoyya Rasulullah, rowa. Pangèran nèka mon karè aparèng, ta' tao bhângsa Habib, bhângsa ta' Habib, yâ. Ta' bhângsa ta' Habib, ko bhângsa Habib, mon èbâcaè Qur'an, èbâcaè shalawat, nah. Towa-towa nèka mamatta. Yâ, mon bâ'na matettheng noro' dhâbuna Habib, iyâ la, tapè bâdâ apa-apaan kok ta' tao la, yâ. Oh, kalaghi kabel dhâmar, mon, tèmbhâng bâdâ apa-apaan. Ta' kèra bâdâ apa-apaan. Mon bâ'na noro' Habib, ta' èdhâmarè, ta' tao, yâ. Yâ, mon bâdâ apa-apaan, mon ka Banyuwangi, bisa, jhâ' ngolok engko', yâ. Tako' kompoyya. Ini mangkè, pas èdhâmar wae, kèra dhâmar dina. Aro-aro ngajhâri gendheng na kompoyya nyamana. Kan arowa. Para hadirin, para bu, èdhâmar. Misbahus Sudur. Lah, jhâman Kanjeng Nabi nèka sèttong. Dhâsarra nèka dhâsar kekuatan. Nomor dua, bukan jhâman Kanjeng Nabi, salah, bukan jhâman jahiliyah. Jhâman jahiliyah nèka Kanjeng Nabi ta' lahir. Nomor dua, dhâsar bhuto. Bhuto èka kanca. Ta' bhuto, tèmpa. Bhuto èka bhâreng, ta' bhuto, osir. Makè sarana, Bin. Mungkin. Bhuto sampèyan ka kaulâ, èka bhâreng. Marè ka bhuto, tèmpa, tèmpa. Mon parlo matè, mon ta' bhuto. Lah, kabâdâ'ân samangkèn kan sanèka. Ngoddi mon bhuto ka sampèyan, woi, semma'è mon sampèyan, ngghi, ngghi. Mon karè bhuto, sabbhân arè namoy ka bungkona sampèyan. Mon marè bhutona, nyapa ta' nyapa? Nyapa ta' nyapa? Mon para' pèlèyan, rowa. Sabbhân pangajiân bâdâ caleg, sabbhân pangajiân. Bâdâ, kanto calon. Ngajhâk ka Jember, kanto Jember, anu, dari partai anu. Oh, èngghi. Apa kabar, Pak? Sehat? Alhamdulillah, sehat, alhamdulillah. Mon nyalona, samangkèn nyapa, iyâ, atolè ta' atolè? Ayo, entar mangkèn ghi' mabâdâ anggota DPR. Adâ', tapè mon bâktona nyalon, arowa jahiliyah iyâ, mon arowa, yâ. Lah, parkara dhâddhi pagghun silaturahmi, enten ta' jahiliyah. Mènta dukungan ka sampèyan silaturahmi, dhing pon dhâddhi. Dâteng ka sampèyan silaturahmi polè, apa sè èkalakowa kaulâ, pon kaulâ dhâddhi mangkèn nèka? Lorongnga ta', apana ta', apana ta'? Arowa bagus. Mon dhing la bhuto dâteng, mon ta' bhuto nyèngghâ, arowa jahiliyah. La atoro', ta' atoro' mènè atoranna Kanjeng Nabi ngarowa. Lah, jaman jahiliyah nèka bhuto, apa polè orèng laèn, ana' mon ta' èkabhuto, èsambelli, ètèmpak. Sampeyan toman ngèdhing. Jaman jahiliyah rowa, mon andi' ana' binè' èpatè'è, toman ngèdhing. Di antaranya dhâbuna kan Sayyidina Umar ibnul Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ghi' jaman jahiliyah, na' ghi' ta' Islam, arowa toman abhendhem pottrana dhibi'. Binè', lahir binè', bhendhem. Apa sebab? Mon sampèyan atanya, "Masa', Bib, pottrana dhibi' èbhendhem?" Orèng towana, orèng towana sè abhendhem, ta' osa dhâddhi orèng laèn. Duh, ma' bâdâ orèng towa bhendhem ana', Bib, ma' ta' tao ka nèser. Ma' atanya anèser. Sobung Kanjeng Nabi, yu, sobung nèser, sè abhâkta nèser nèka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nèser belas kasih, kasih sayang. "Bil mu'minina raufur rahim." Kasih sayang. Sè nyambi belas, sè nyambi kasih sayang nèka sapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon tadâ' Kanjeng Nabi ta' tao ka nèser. Lahir ana' binè'. Lahir ana' binè', èpèkkèr bân orèng towana, binè', taona pèra' mènta ngakan, mènta nyoso, mènta kalambhi, nangès. Mon bâdâ kalakowan ta' bisa alako, soro ngarè' ta' bisa, soro nokangè ta' bisa, soro landhu' ta' bisa, soro bhânto orèng towana ta' bisa, taona nangès. Mon orèng towana èkamoso orèng ta' bisa abhilâ, mon orèng towana èserrang bân orèng taona pèra' nangès, ta' bhuto engko' jâ' ka ana' binè', bhendhem. Bhendhem. Bhendhem, mangkana mon lahir binè', bhendhem. Mon lahir lakè', bhuto orèng towana, apa bagus ya mon lakè' rèya. È budi, è budi mon ko' la towa, arèya sè ngarè'. Mon ko' ta' bisa alako, arèya sè alako. Mon ko' èserrang bân orèng, arèya sè maju. Penting ko' obu, romat sampè' rajâ. Arowa. Dhâddhi bhuto, mon bhuto èkabhâreng, mon bhuto èromat, tekka ana' dhibi' mon ta' bhuto èpatè'è. Mon sampèyan atanya, ma' ta' tao nèser, gitu, sè nyambi nèser nèka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon tadâ' Kanjeng Nabi, tadâ' asokkor ta' asokkor? Bhunga ta' bhunga? Bhunga andi' Nabi nyama Nabi Muhammad. Kaulâ sampèyan onèng atoran karena Nabi Muhammad, tao tata krama karena Nabi Muhammad, tao arghâi karena Nabi Muhammad. Sakabbiyanna nèka atoran nèka bhâghus, atoran nèka tèra', dhâmar kaodi'ân nèka tèra', barokana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngartè? Sadar? Mangkèn kaulâ tanya, ahebatan dimma bân Presiden Soekarno? Hah? Padâ hebat sesuai dengan kelasnya masing-masing. Presiden Soekarno hebat, sapa ngoca' hebat, yang berjuang ta' hebat sampe. Hah? Membaca proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia. Hebat, kan? Tapè ta' kennèng bhândhingngaghi bân Nabi Muhammad. Sè abhândhingngaghi rowa ngatara abâ'na ta' tao amolod. Pada kelasnya hebat. Hebat, ta' hebat, ta'? Lah, jelas saya baca ranking 1, kelas 1, nama Ananda. Hebat ta' hebat? Hebat ta' hebat? Hebat, karena ranking, tapè kelas sèttong, ta' bhândhing bân kiyaèna. Kan lagi mon sè bâdâ abhândhingngaghi, berarti sè abhândhingngaghi gendheng. Mondhuk ka Kiai As'ad Sokaraja, mondhuk ka Kiai As'ad. Ollè sataon imtihan. Juara 1, Ananda Samsul dari Redo Ombo, èkopaè. Eppa'na atanya, "Ana' engko' juara 1, Ka'. Ra-kèra bân Kiai As'ad pènterran dimma, yâ?" Sè ètanya'aghi ghellâ'. Bârâs bân arèya. Hebat pada kelasnya. Ghuru ranking sèttong TK èpapadâ bân Kiai As'ad. Ella ghellâ' iyâ orèng ngatara bahwa orèng rowa ta' kennal ka Kiai As'ad. Kan arowa. Hebat, ranking kan hebat, tapè hebat pada kelas pejuang. Presiden Soekarno hebat, Kiai As'ad pejuang nasional hebat, hebat pada kelasnya. Mon èbhândhingaghina bân Kanjeng Nabi, ghi. Ngatara jhâ' ta' patè bârâs, ngatara jhâ' bârâs ta' toman amolodhân, aro. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka hebat dalam mengatur dunia nèka, mulai abâ'na lahir sampè' paghi' è arè kiamat, Kanjeng Nabi bhâkal neggu' ommat nèka. Mon ta' kèng maso' sowarghâ kabbhi, ta' èocol bân Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana abâ' kodhu asom, abâ' kodhu asom. Pon paham ènggi? Ah, karena bâdâ kewajiban sokkor, saèngghâna terros mabâdâ molotan noduwaghi sokkorra abâ'. Mon orèng atanya, "Apa, Bib, hokomma molotan?" Wajib. Mon orèng atanya, "Apa hokomma molotan?" Wajib. Ma' wajib bacaè, bâru macam maca. Thala'al badru alaina. Terus. Min saniyatil. Terus. Wajaba syukru. Apa? Wajaba apa artinya? Wajaba apa artinya? Wajib asokkor alaina. Thala'al badru, terbit, ngombâr sè anyama bulân purnama. Dhâmar kaodi'ân sè anyama Muhammad. Alaina, dâ' kaulâ sampèyan. Lahir Kanjeng Nabi. Min Saniyatil Wada, sè ajhâlân ka Madinah dâri bukit Saniyatil Wada, rowa, oh, Kanjeng Nabi. Wajaba syukru alaina, wajib asokkor. Mon tadâ' Kanjeng Nabi, sessat kaulâ sampèyan. Dhâddhi kèbân asara'an dâri. Mangkana mon sampèyan tanya, "Jumpa dâri mana molotan?" Memang ta' hadir. Dina wajib ta' molotan. Mon ètanya, "Empèyan ma' ta' hadir?" Yâ, dina nyengko' lesso sè hadir. Wajib ta' molotan? Wajib, karena sapa? Dhâddhi matana. Thala'al badru wajaba syukru. Nah, yâ, ta' toman mondhuk ta' ngartè ka wajaba. Wajaba ro wajib. Ketemmo polè ka kancana è pasar. Bun, malem bâdâ molotan, bun. Kota entar jâ, sok. Palèng ngarowa. Boh, ollè, Ka', wajib orèng molotan rowa. Karena sapa? Thala'al badru. Wajaba syukru alaina, wajib hokomma kaangghuy asok. Lah, orèng mon ta' bisa kaso'on, mon ta' endâ' kaso'on, berarti ta' ngartè. Kan ènggi. Pèssè sanggu kertas, pèssè sanggu dâllu. Lah, orèng mon ngartè ka pèssè, pas orèng makalowar pèssè 100.000, kalambiyân. Alhamdulillah, kaso'on, Ka', kaso'on, Ka', kaso'on, Ka', kaso'on. Kan ènggi. Mon orèng ta' ngartè ka pèssè, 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 kala'. Bentar lagi, sanggu tisu. Kayaknya orèng ta' tao gendeng. Kan ènggi, orèng mon èberri' pèssè mèra ghânèka, kaso'on ta' kaso'on? Karena tao abâ'na arèya pèssè 100.000 arghâ. Kan ènggi, mon orèng ta' ngartè ka pèssè, 100.000 èsanggu dâlubâng biyasa. Akhèrra abâ'na ta' kaso', karena berarti sè ta' amolot orèng rowa ta' tao arghâ. Kan ènggi, ta' tao arghâ. Imam Hasan Al-Basri, bâdâ ulama rajâ nyamana Imam Hasan Al, sampè' bânnya' orèng anyama Hasan, bâdâ Hasan Basri. Bâdâ apa bâdâ? Bâdâ. Hasan Basri, bânnya' Hasan Basri. Mangkana sampèyan nèka mon atanya, mon kenalan orèng sapa nyamana Hasan Basri. Hasan Basri ka'emma. Tako' ropot, Rudhu Umbu bâdâ Hasan Basri. Kan ènggi Bersalak Hasan Basri, Lembengan Hasan Basri. Bânnya' Hasan Basri nèka. Sampèyan maso' kampong bâdâ kabbhi nyama Hasan Basri. Pokokna molaè Hasan Basri kèyaè, sampè' Hasan Basri malèngnga sapè bâdâ, sampè' bânnya'na. Arapa ma' anyama Hasan Basri? Karena Hasan Basri orèng ulama rajâ, morèdda Sayyidina Ali jhâman pona lambâ'. 1300 taon sè tapongkor lebbi dâri samangkèn nèka. Arapa ma' bânnya' sè nèro? Karena Imam Hasan Al-Basri orèng bhâghus. Mangkana mon sampèyan ketemmo Hasan Basri, tanya'aghi, "Hasan Basri dimma sè nga' ta' lopot?" Tapè mon bâdâ orèng anyama Fir'aun, ta' osa aghi, ta' osa atanya dâri dimma. Ta' kèra bâdâ orèng anyama Fir'aun, mon ta' kèng Fir'aunna Nabi Musa lambâ' rowa. Ketemmo orèng ebbis, "Sèra nyamana?" "Fir'aun." "Dâri ka'dimma?" "Dâri Messer." Ta' kèra bâdâ Fir'aun laèn, jâ. Karena ta' kèra bâdâ orèng nèro nyama Fir'aun, karena Fir'aun nèka orèng jhubâ'. Toh. Lah, Imam Hasan Basri nèka adhâbu, orèng sè ngartè ka arghâna Kanjeng Nabi. Apa dhâbuna? "Mon engko' andi' emmas, sèksa ghunong. Ghunong Uhud rowa, sampèyan tao Ghunong Uhud nèka tèngghi, malèbâr polè. Dhâddhi lèbâr nèka, dhâddhi kassa'-kassa' rowa ghunong kabbhi. Rajâ Ghunong Uhud nèka sampèyan mon umroh otabâ haji, onèng mandhâr dâpa' ka Mekkah Madinah sakabbhiyânna. Kalabân sango sè halal, insyaallah. Ka Imam Hasan Al-Basri adhâbu, "Mon ko' andi' pèssè emmas saghunong rowa, Uhud rowa pèssè emmas dhi'na engko', otabâ dhu Ghunong Uhud, kabbhi èsombhângngaghinah kaangghuy molodhân." Pèssè saghunong, dhu ghunong, arowa emmas, andi' engko', kabbhi èsombhângngaghinah kaangghuy molodhân. Mon sampèyan atanya, ma' sampè' adhâbu sanèka bi' Imam Hasan Al-Basri. Mon sampèyan atanya, "Dhi' emmas saghunong kabbhi kaangghuy molodhân, maksud sè laèn bârâmma?" Ma' sampè' adhâbu sanèka, sampèyan atanya nèka, apa jawabanna? Karena Imam Hasan Basri nèka tao ka règhâ. Kan èngghi, apa ma' kabbhi èsombhângngaghinah? Karena tekka abâ'na andi' emmas saghunong, dhu ghunong, ta' bisa dhâddhi jaminan abâ'na kaangghuy maso'. Ayo, kaulâ atanya ka sampèyan. Apa bisa orèng andi' emmas saghunong nèka èjamin maso' sowarghâ? Bisa? Korun rowa korang bânnya' bârâmma dhunnyana ca'na Qur'an. Qur'an sè carèta Korun rowa. Ngolbu' dhunnyana. Apa bisa nonton abâ'na ka sowarghâ? Bâdâ è rè'-kerrè'na naraka sè anyama Korun. Imam Hasan Basri tao tekka abâ'na andi' pèssè emmas saghunong ta' bisa nonton ka sowarghâ. Gumètèr nèka, ghunong Gumètèr nèka kan emmas andi'na sampèyan, bisa ngaterraghi sampèyan ka sowarghâ. Oh, pas ta' abhâjângnga, ta' Jum'ata, ta' apowasa'a, paghi' è akhèrat tak-maratak, dhâk-dhâk lambâng sowarghâ. Assalamualaikum, maso' engko'. Pasèra sampèyan? Sè andi' ghunong Gumètèr. Oh, mon ta' èsaltè' bân malaèkat nantol ka naraka, kanca kaulâ. Kan èngghi, apa sabâb tadâ' règhâna dhunnya? Imam Hasan Al-Basri tao tekka abâ'na andi' ghunong emmas, andi' emmas saghunong, ta' bisa nonton ka sowarghâ. Tapè sè anyama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta' kèra èocol tanangnga sampèyan mon ta' kèng dâpa'a ka, sallallahu ala Muhammad. Kan bângo' ta' andi' emmas saghunong, sè pentèng andi' Muhammad. Tèmbhâng andi' emmas saghunong ta' andi' Muhammad, ta' dâpa' ka sowarghâ. Ta' andi' emmas saghunong, tapè andi' Nabi Muhammad. Oh, dâpa'. Cè' dâpa'na ka sowarghâ. Karena Kanjeng Nabi sè nonton kaulâ sampèyan ka sowarghâ. Pas ta' èsombhângngaghinah saghunong, nonton. Karena ta' tao règhâ, diajhâk molodhân ta' endâ'. Karena ta' tao règhâ, soro nyombhâng ta' nyombhâng. Kan èngghi. Èsoro bân ustad, Cong. Pengumuman, yâ. Samènggu aghi' molodhân. Tabâlâ ka emma'na, soro nyombhâng pèssè 20 èbuwân, salam yâ dâri engko', kaangghuy molodhân. Kalagguwân nyambi pèssè, ta' nyambi pèssè, nyambi salam. Salam, Cong, ka ustadta, yâ, mon ta' andi' pèssè ta' osa molod. Lagi mènta-mènta. Aro orèng apa? Ustad ta' asalam, soro nyombhâng 20 èbuwân kaangghuy molodhân. Abâli asalam, ma'na kabâlâ ka ustad ta, Cong, mon ta' andi' pèssè ta' osa. Ma' pantes dhâddhi ommaddhâ Nabi Muhammad nga' rowa. Mon terros soro nyombhâng ta' nyombhâng, soro entar ta' entar, pas noro'a ka sowarghâ, nemmo. Allah, dimma? Aro tadâ'. Kodhu berjuang. Kodhu abhânto, kodhu nolong dâ' Kanjeng Nabi. Buru èkabhâreng ka sowarghâ. Lah, mangkana kaulâ sampèyan nèka amolod nèka kaso'on ka Allah, kaso'on ka Rasulullah, kaso'on dâ' ka para ulama, para kiyaè, para ghuru sè makennal kaulâ sampèyan dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi. Lah, kalabân bâdâna molodhân, bâdâna asokkor, sampèyan ater ghulâ sakilo, 2 kilo, tekka ta' ater ghulâ, ater apa, tekka ta' ater apa sakalè noro' hadir nèka pon. Anèka pon sombhângan sè rajâ mandhâr èkabhârengnga Kanjeng Nabi ka sowarghâ, saèngghâna Kanjeng Nabi adhâbu, "Ma'i fil jannah," èkabhârengnga engko' ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Bân kaodi'ân pottra-pottrè kaulâ sampèyan sè ngajhi nèka mandhâr andi' adhâmar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, andi' adhâmar sè bhâghus, sè bisa nonton abâ'na dhibi', bisa nonton kaluwargana, bisa nonton masyarakatta, sampè' bisa ngajhâk kaulâ sampèyan orèng seppona sampè' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Oh, mandhâr manfaat, mandhâr barokah, mandhâr asareng-asareng hidayah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barokahna pangajiân, mandhâr kaulâ sampèyan èparèng lanjhâng omor, sehat walafiat, mora rejekkè, kowat ibadah, ngaghungè katoronan solehin solehat. Subhanahu Allah, akadhiyâ kaulâ sampèyan èpodi è bulân Molod, bisa amolod taon samangkèn, lanjhâng omor, bisa amolod sampè' taon dâteng. Lebbi bhâghus, lebbi mapan, lebbi samporna, lebbi tao karghâ tèmbhâng molodhân kaulâ sampèyan è malem samangkèn. Jhughân nyo'on dâ' ka Allah mon pon dâpa' ka bâtessa omor, ngantor omor èakhèrè kalabân husnul. Al-Fatihah. Èdhuwâ nèka, apa, Mas? اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة وببركة الفاتحة وبكرامة الفاتحة وبحق من أنزلت إليه سورة الفاتحة، ربنا تقبل دعاء. تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك نبيك محمد. نعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. المستعان وعليه. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، لا تجعل فينا ولا معنا ولا فينا شقيا ولا محروما. يا عليم السر منا لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا والمسلمين، والطف بنا والمسلمين، وقنا إياهم شر مصائب الدنيا والدين، وامنحنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم، تقبل. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Saka'dinto pangator, korang lebbina nyo'on sapora. Mandhâr dhâddhi èlmo sè manfaat bân barokah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. والحمد لله رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.